Yelakpe laipulan hüyange üjing channel subscribers lan numan moilan te hatüopa video kaiye pone yahpu üwangne jai tamnang. Tenyih taowe hatüo video yah peipu-a laipulan üne subscribers lan numan te üjing shi hao tamlak jingne she hüke yah peipu ngohnang. Hüyange üjing channel jang ja hei nyi ilak jingne hüke yah peipu ngohnang. Ngaopa jai ngoh hüyangpoi shitapa üngi hüke ngoh kema yemeilak she taiyange, tenyih hatüo viewers lan üne subscribers lan numan te üjing shita hao tamnang. Hüyange üte yok wangshim minnang, taowa yujing kahta ngohnang, hüyange hatüowa taowe eppu channel ja ngohnang. Üne subscribers lan numan te minyong phapu ngao hüke jai tamnang. Tenyihpu nyih me toman channel, hatüopa channel 2000 subscribers ngoipu te yong minyong phapu ngaolan jai tamnang. Sha ngoilak hipak mo hüke jai jai te jamme phonge ngohlak jingne she hatüo jai tamnang. Sha lim shepupa me YouTubers lan hangshin ngohnangki toman moilan-e, laipulan numan te, subscribers lan numan te, toman channel te subscribe ne meang pha, hatüo video te like ne meang pha, hüyange hatüo video-a jai jai te pongtamlak jingne toman-e request ne meangpu ngaolan hipak phi me inang. Hatüo kih-e toman-e numanpu jampu yahhunang. Aope numan-e comments me yong meipu comments ja phalak kei. Yeshi kema numan-e aope subscribe ne meanglak kei, hüwante toman mongyongnang, toman yewang yingoiyapoi, toman mongyongnang, toman-e ngangnang toishao linglak jingne she. Hüke numan-e jamme pongpu-a hipak phi me ngohlak jingne hatüo jai tamnang. Üsha yeji Konyak YouTubers lan hangshin ngohnangki toman moilan te, laipulan-e hüyange subscribers lan hüyange Konyak kahtalan-e jam ngohlak jingne she hatüo jai tamnang. Shao jampu jang me example ja sha taowe jon ngohpu-a hatüowa üjing cousin brother phapu ja hongnyih tao mic meangpu jingne i dukan laiyangki. Hüke laiwante iye, ai, hatüowa free me yah yah ja nange hatüo toman Konyak ngao me ngaolan mei hei pha ngoh kei she iyange iye phapu ja. Hüke jai jai te jamlak-a yong wongpu ne meangnangpu. Hatüowa Boya mic ngohnang, hatüowa yong one of the best quality ngohnang. Tüokhei ütam YouTubers lan-e hatüo kihpu mic numan-e shakhupu ne meang kema, hatüo sha ipu kih-e üjing cousin brother i dukan te laiyange shakpu oklak, i dukan-a Angjong School ümeipa me ngohnangpu, hatüo me mobile dukan ja ngoh oklak, hatüowa üjing cousin brother dukan ja, hatüo me laiyange numan-e shak oklak she hatüo jai tamnang. Hüke YouTubers lan toman sha te yejipe, toman toishao lili me jai hei jai te jamme ngohlak jingne she hatüo paowe jai tamnang. Number peli me sha tao hatüo channel-a hangne eppu she ikema, Konyak kahtalan ütam Nagamese shingpulan ngohna ok, English shingpulan ngohna ok, hüyange Hindi shingpulan ngohna ok. Hüke ngohpulan te toman-e wongpong ne meangpu kahtoknyu ngaolan nyih jai yeji yapoi hipak hipak me hüke pongtamlak jingne she hatüo channel eppu ngohnang. Hatüo tao yong mongphayange eppu channel ja ngohnang. Hüyangpoi kahta üha ne meange, tao ngaopu ngao me, tao Konyak kahta ne meang yapoi tao ngaopu ngao me, ülong ngaiye Konyak ngao yeshingpe ngao ne ok. Hüyange üjing video quality-o yemei ne ok. Hüpoi hatüolan-e phene yeleipe numan-o üte tingyilang okema tinge yikei. Hüyange üjing channel mepu nange jaiyahlak, hüyange nange shingyahlak, nyih ja nehoi, yeji kema nap ja nehoi ngao ngoh kema, hatüowa nange positive line me yahlak jingne hatüo jai tamnang. Hüyange kahtoknyu ngaolan sha yejipe, toman-e shingyahlak jingne suggestion kihpu, ülao awareness kihpu ngaolan-e pha ngohlak. Tüokhei hatüopa channel-a yong lanyik mongkopu phei taowe eppu ja ngohnang. Tüokhei hüke jai hei jai te jamme phonge, jai hei jai te winne shaiye, jai hei jai te ting yiye hüke ngohlak jingne she viewers lan, subscribers lan numan te hatüo paowe jai tamnang. Tenyihpu video halan me shonnang, laipu moilan te minyong phanang. Üne yoppe topu ngaolan-a tenyihpu video mei kema numan-e chingmei lam ngap jai hei jai te pongtamlak jingne she hatüo jai tamnang. Üne üwangne nang hatüopa channel pei ngoh kema, hatüo channel te subscribe ne meanglak jingne nange tapi-o she ipu hatüo yoppe topu laipu moilan te jai tamnang. Minyong phanang.